Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mi ba jɛ liŋ. Lɛr liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ruacni kɔn mɛ nhiam mɛn ci tuɔk rɛy wi̱c kä Nasir. Mɛn ci tuɔk rɛy wi̱c kä Nasir cikɛ mëë cia liŋ thiaŋ. Rɛy wi̱c kä Nasir ca nɛy ti kɔn tin ti kä dhɔr di̱ŋ ca kä mak. Ca kä mak thiaŋ ɛ di̱cni nyiŋ SS, ala South Sudan People Defense Force, SSPDF. Ci kɛn kɔn ti rɛy wi̱c kä Nasir ci kɛn kä mak ala nɛy tin kɔn tin la civilian. Ŋäc kɔn ni civilian kiɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ wec. Kɛ kɔr gua̱th i̱ pay wä ŋäc kɔn ɛ gua̱n wä cikɛ nyiŋ kɛ di̱cni. Ɛnɔ ɛn duɔ̱p dan nyiŋ kɛn kɛ jɛ gua̱th i̱ ci wä. Ca la ni wä dɔ̱ŋ da̱a̱ rual kam di̱cni kɛ ji̱ wec kɛ duɔ̱m ci di̱cni ci kɛn nɛy ti kɔn tin la ji̱ wec ci kɛn kɛ jiɔlikä. Ɛn mi ci thiaŋ ci ben kiɛ wɛɛr ɛ thiaŋ. Ɛnɔ ca lat gua̱th mɛn wä ci kɛn naath ci kɛn kɛ mak rɛy wec. Alo mɛ kɛn na kan kɛ mak kɛn di̱cni rɛy wec kä Nasir. Kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ni tin kɔn ti kä Nasir gua̱th mɛ. Bani ŋa̱c ɛn gua̱n wä Nasir di̱cni kɔn ti thin. Thandiɛn kɛ Nuɛri, thandiɛn kɛ Juɔr. Kä ni tin kɔn tin nyieny bä loŋ bä, you know. Kɛn kä ni tin kɔn tin la Nuɛri. You know. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lat dan ca lat kɛ jɛ, you know. Wa di̱cni cɔp kɛ 17 wä nhiam. La di̱cni South Sudan People Defense Force kɛn nɛy ti kɔn tin mak wec Yuɛl kä dhɔr di̱ŋ payam kä Nasir County. Jɛ ruac jɛ dan ca lat. Wa tëëkɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tekɛ buɔ̱ɔ̱t cikɛ mi cia ŋa̱c jɛ wä thiaŋ ni wä tëë nɛy rɛw ti ci li̱w ciɛ kɛ nɛy wut. Duŋni wä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kan mi naan kan liŋ mi naan tuɔɔk duŋni wä ca lan jɛ ni wä ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk ni bi ni lo̱ŋ. Jɛ lɛ rɛy thiaŋ i̱ ca lat. Riɛk mi di̱i̱t. Mi guic kɔn Nasir, Nasir jɛn ɛ wec Nuɛri mi gɔaa. Nasir dee lan jɛ kä dɔ̱ŋ dee dak ni jɛ ni kɔn a di̱cni. La kumɛ South Sudan. Dee kɛn di̱cni kɔn a tin bini dee kɛn kɛ wä ce̱t kɛ ko̱rɛ dan ci wä kɛ kɔr juɔ̱m pay wä. Kɔ diɛw jɛ ko̱rɛ nhiam nyeni kɛn kɛ hali, ko̱r mɛ nyɔk kɛ kɛn mɛ kɛ hali ma. Kɛ gua̱th dan ci kumɛ South Sudan in lat. Ci kɛn lat in wä dɔ̱ŋ dee di̱cni dial kɔn te rɛy wec mi dee kɛ wec. Dee unified force dee kɛn naŋ rɛy wec. Kɛ kɛn di̱cni kɔn te rɛy wec kɛ Nasir kɛ di̱cni te ben kɛ 2013. Ni kɛ mi dan ci ko̱r ci tuɔɔk. Di̱cni te juɔc kɛ Nuɛri te waŋ kɛ Nasir kɛn ŋuɔt thi̱n. Ɛn tɛmɛ dee kɛ yi̱k wec kɛ dee ben unified force mi diɛɛr kɛ kui̱ nɛn diaal. Kɛ bi na the clash ni ciaŋ kiɛ bi na nyieny ci mi gɔaa. Go̱r jɛn wä dee nɔmɔ dee jɛ la lät. Ni tin kɔn kiɛ nath tin kɔn tin tekɛ luaŋ. Nɛmɛ kɛl mi wä kä ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir in wi̱ni. Dee kuar kɛnɛ ni diaal kɔn tin la intellectual kä Nasir. Tin liŋ rok kɛ ni kɔn tin tekɛ luaŋ kɛ kui̱ dee ni kɔn tin la nyieny kɛ na ni ciaŋ dee kɛ ruac kɛ kɛ. Dee ni tin kɔn tin la dee ni rɛy wec kä Nasir dee kɛ woc. Ko Nasir tin ni civilian ni thin ci dee guan wä dee na nyieny kɛ kɛn ciaŋ. Nɔmɔ kɛl mi dɔ̱ŋ dee lat ɛ kɛn. Lɛr dɔ̱diɛn ti kɔn kɛ buk mi ca li Get Rid of Nonsense mi ca lat ɛ dämandan ni Yin Wil Mayuak. Buk mɔ ca lat kä Amazon. Ruacɛ ko dee ni dial kɔn la Nuɛri dee kɛn ɛn kɔn cuɔ̱c kɛ kɛ dee kɛn kɛ woc. Ce̱tkɛ tap cu jɛ Nuɛri, kɔaŋ cu jɛ Nuɛri, kuën ɛ kuiy kiɛ mi kuɔk kɛ nyam tɔt kuɔk jɛ kuën cu jɛ Nuɛri. Nyɔk kɛ luek kuth diaal ci mat nɛnɛ cu jɛ Nuɛri kɛn go̱o̱k ka̱ny ti̱ti̱ cuc kɛ Nuɛri. Mɛn ji̱ wal in kɔn tin yar kɛ wec. Ɛn ɛ duɔr mi ci Nuɛr bi kap nhial kiɛ ci Nuɛr bi naŋ nhial dee kɛ woc. Jɛn ɛ ruac buk mɔ kɛ kui̱dɛ. Dee raan dee jɛ go̱r ni wä dee jɛ jek kɛ buk mɔ gɔaa lɔŋ ni kɛ kuën kɛ jɛ. Kɛ ta̱a̱ dan la nyiŋ kɛ la ka lɛ dee jɛ kɛ social media kiɛ la ka gɔ̱rɛ jɛ la lɔc nath a tɛth lɔŋ tin kɔn ti lɛ dee. Ɛn buk mɔ dee kɔn diaal jek kɛ buk mɔ go̱r liɛŋ. Kɛ jɛn gua̱th mɛ nyɔk lɛr banɛ liŋ kä rɛy wec kä South Sudan. Ɛ nyɔc dan ɛn ci ben rɛy wec kä Upper Nile, Greater Upper Nile. La Greater Upper Nile kɛ jɛn gua̱th mɛ ci nyɔc cɛ jɛ mol. Ce̱tkɛ wec dan ɛn cualɛ Rɛŋ. Rɛŋ County. Rɛŋ tëëkɛ wi̱i̱ tet pinydɛ, area ɛn kɔn ti pinydɛ gua̱th mi ti ci nyɔc cɛ kɛ mol. Mɛni rɛy wec puɔ̱nydɛ ci nyɔc cɛ jɛ mol. Ala nyɔc kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ bɛ jɛ lɔŋ. La naath pen ɛ guäth kɔn dee na cieŋ thi̱n la tëëkɛ juath ti ŋuan di bi tuɔɔk bä mi cɛ nyɔc cɛ ben. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee nyɔc dee kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ ŋot ɛ kɛn kumɛ South Sudan kɛn nyɛn rialikä. Ko ɛ kumɛ South Sudan ɛ kɛn ɛ jɛn nɛn dan ku ben jɛ la ŋun ba nyɔc ɛmɔ ba jɛ rialikä ci mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn thilɛ mi ca la̱th thi̱n. Unity State wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn ɛ wä kä Jɔŋlei kɛɛliw kɛ jɛn kui̱ nyɔc ɛmɛ. Thilɛ mi ca rialikä kui̱dɛ kä cu jɛ naan i̱ cia. La ruɔ̱n a bi bɛ lɛt ci ba nyɔc ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Bɛ kɛn ɛ ca nyɔc ɛmɔ ca jɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ci Nuääri cɛ kɛ yar lɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Mi go̱r ɣöö dee Nuääri dee kɛn guic thi̱n ɛ gɔaa. Ko nyɔc mi däk ɛnan i̱ ciaŋ la ja go̱r kɛ ba rialikä. Ɛ cäŋ cɛ bia Nuääri bä mɛn juɔr kɔ̱kiɛn kɔn tin da̱k kɛ wi̱i̱ kiɛn ɛ nyɔc. Dee kɛn ruac. Ko dee nyɔc ɛmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko nyɔc jiɛk ɛn i̱ ciaŋ. Nyɔc mi la bik kɛ ruɔ̱n a cɛ rɛ kɛ riɛk mi la tuɔɔkɛ. Kä bia gui̱ny jɛ ɛn ɣöö cia bi rialikä jiɛkɛ. Riɛk mi ben a kɛl ca ja go̱r kɛn ɣöö bɛ lɛ ben kɛ kɔr gua̱th in bi. La go̱r kɛn ɣöö a ci rɔ nyɔk run. A ci rɔ dee nyɔk. Jɛn ɛmɔ la laŋ kä mɔni. Mi cɛ ben kä kɛl riɛk ɛmɔ, bi naath bikɛ nyuuth thi̱n, ba go̱r ɛn ɣöö gua̱a̱th ɛ bikɛ jɛ gua̱a̱thdiɛn, ba lo̱l ba kä tet, kiɛ bi tekɛ gua̱a̱th ni ba pi̱w, ba kɛ ja bikɛ jal kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la lat kɛ koc nyɔc cɛ na cɛ kɛ bi dɛk. Nɛmɛ kɛl mi go̱r guic mi gɔaa, kä ni tin kɔn tin tekɛ luaŋ, kiɛ tin kɔn tin la bööth. Ko dee nyɔc cɛ naan ɛn la Nuääri la ka däk, kiɛ la wec South Sudan ɛ däkɛ, dee ka moc kɛ gua̱a̱th, kiɛ dee puɔl dee kɛ tɛt, dee nyɔc daa jɛl kɛ ji̱ dee. Ko nɛmɛ, la ti cɔal ti raari, ɛn ɣöö ba nyɔc ba, bi nyɔc ba wä raar la tɛt kɛ ni jɛ, ba lul ba kɛ tɛt, bi pi̱w bikɛ cu jal kɛ jɛ, bi kɛn ba cäŋ wa yiath kɛ ni kɛ rɛy yiër nyɔk, dee kɛ yiath rɛy yiër dan bi nɔmɔ thi̱n. Ɛn ɛmɔ dee na dee kɛ luäk, you know. Ɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn ti dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋuan dee kɔn luäk kiɛ dee kɔn tɛk. Kɛ ŋäc kɔn ɛ guan ɣöö ala kɔn ɛ kɔn la Nuääri, you know. Ti kɔn kɛ ti ŋuan ti go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ti go̱o̱r kɛ kɔn, kɛ ti dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi lät kɔn kɛ mi nyuur naath kɛ mi la go̱o̱r kɛ nhiam. Ɛn a nyuur kɛɛl, ɛn a cieŋ kɛɛl, kɛ ba rik diaal ti ba kɛ lɛli, ba kɛ woc. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn tin cuɔc kɛ kɔn, dee kɔn kul luäŋ kɛ woc ɛnɔnɔ. Jɛn dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn, ko dee ti dee kɛn kul a cu guänh tin kɔ̱kiɛn kɔn go̱r kɔn kɛ nɔ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn bia tekɛ mal cua pär wi̱c ɛn ɣöö bia Yien Wil Mayuak, bia jɛ luäk kiɛ bia bok ɛn dan ɛn cɛ rialikä kä Amazon, bia jɛ go̱r nɔ, bia jɛ support thi̱n. Bä link dɛ bɛ lath gua̱a̱th ɛmɔ kä description kä duŋ video kä, ko dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ wä click, dee jɛ wä kɔk, mi ti kɛ credit. Kä mi ti rɛy wi̱n ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mi Africa, dee order kä jɛ bä, kä Yien Wil Mayuak. Buk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dee ni jɛ liŋ kɔn diaal. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.